Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan nga Elsa, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Paglaingak ti agutang, ngem pagrigatak ti agbayad. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Elsa, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Nanang, ada babayadan mi ija eskwelaan. Mano? 200. Ay, awan pa'y kwarta kita. Inton sumangpat ni tatang mo, barang ada kwarta na. Diyak kaya tayo syakti saan to lang nga makabayad. Nakababain. Kat anya ngay ngarod ti aramida kanak ko. Kat awan mo't kwartak. Awan mo't ngarod ni tatang mo. In kay umutang nanang. Bayadan to ni tatang inton sumangpad. Aywanan niya. Sige, urayan nak ngarod tapadasak ti mapan umutang kin ni Mare Paula. Kartingan nyo nga rod, nanang. Ang mga numaladaw Wen, basta urayan na. Mare Paula, pabulutan nakman iti 500. Kasapulan nga min di anak ko. At dabayadan na iti pagadalan. Awan mo't nga rod ti asawak. Sana bale, tabayadak to inton sumangpet nila kay ko. Apay Mare, kaano asumangpet aya ti asawam? Sumangpet matlaeng itangaal daw. Sige, pabuludan ka. Basta bayadan mo't laeng tapag purchase ko ngamin itilako. Un Mare, isublik adagos apaman asumangpet ni asawa. Oh, adto'y tili magasot, Mare. Ay na, agyaman ako na Mare. O sige nga rod, mapanakon taur-urayan nak di anak ko. Oh, adto yan ti 200 anak ko. Mapankan tapno saan ka amaladang. Agyamanak nanang. O sige, mapanak nga rodan. Agan-anad ka Nanang. Ayos. Adda 300 ko. Ibagak to iti asawa. Nga adda utang ko 500. Ibagak to 500 ti babayadan ni Lexi. Hello, Manang Elsa. Imbag ta na sabat ka. Ado tila ko kapag papintas. Ada lotion, ada sabon, sunblock, moisturizer, kanda dumapay. Agkita akman nga rod bakla. Adto, agpili ka. No niya ti kayat mo dita. Mabit lang manungay daytoy. Dayta cream, apararupa. Effective dayta manang, 1.5. Apo, nagninamot gayam. Ngam talaga pumudaw ka dita manang. Sigurado ka? Uwan ko naklangarudan. Awan mo't kwartak bakla. 300 lang ti kwartak ditoy. Mabalin ti utang. Sige latan, tapno makalako akmat. Basta saan ka anatiwad ngagbayad manang. Wen ka di ka agdanag, tamakabayadak bakla. Nasaya at tasimangpet kan lakay. At dababayadan ni Lexi ije pagadalan alimagasot. Bimulodak ni Mare Paula. Kunak abayadak apaman asumangpet ka. Kating ka nga rin bayadanan takababain. Muti nga rin ati kwarta, tamapanakon. Atoy. Ay na, agyaman naklakay. Sige nga rod, panawan kan, tayo nakagbayad. Saan ko pa'y naibayad daytoy? Amok asaan pa'y akasapulan ni Mare Paula daytoy. Agis isturmat, imposible nga awan kwarta na. Imbag ta nasabat ka manang. Anya ngay, kasano nga balance mo? Di nakmutin malagi pabayadan. Ay napasensyakan Luis. Awan pa'y ngaming kwarta kita. Umayak tulat ta ije balayo inton addan maibayad ko. Unay mo ten, dandan ni makabulan ng utang mo manang. Di ka kadimadanagan, tagbayad akmat laeng. Urayom laeng nga da kwarta. Namnamagday ta manang. Agbayad ka kumamat, tapno saan ka malugi. Wen ka danag mon ayan. Ay na, naabutan akmat ng titudo.
Sapay ado ti awit ko a pinalingkit. Ay, sa anak a lumabas dita istor ni Mari Paula. Sigurado nga agsingir lakit di. Dita bangir a kalsada ti pagnaa. Mapanakon. Oray medyo adayo ti pagnaa. Anong sakon ah? Ha? Ti masabat ko. Nimat Mari Paula. Ay, darasak nga ilingat ti pahing ko. Kat mangliklikak. Anyamot kan ti kastoy. No asino pa'y ti saan mo akayat amasabat. Isupay ti masabat. Bakit? Adda trabaho kiti adayo. Amangan mo sa anak ang makaawid iti linawas. Tasayang ti plete. Kasano nga roden ngay lakay. Pangalaak iti gastusan mi iti inaldaw. Agpaw itaklatan iti linawas. Makamukan amang iyan anay. Ay kat iso no day tatikunan. Kaano nga iti ipapan mo? Intun bigatan. Alang nga rod lakay. Isaganak matandag iti alaam akawas mo. Nanang, kunan ni Auntie Paula amapan mo kano bayadan dya utang mo. Wen, inton adda kwarta. Kunak man no nabayadanan ni tatang dya utang mo kankwana. Wen, ngam sabali manan dya inutang ko. Ay, saan ka alumablabas ijay istor na Agsingir day chay. Tila makaururay ang mapanak agbayad. No adda kwartayo, nanang, agbayad kayon. Tanakababain. Wen ka di, saan aday tati pagproblemaam. Tiket di pa nagadal mo, ti asikaswam. Lakay, imbag man ta nakaawag ka. Kumusta ka ngay mat dita? Okay, aklang dito'y bakat. Da kayo ngay. Kumusta kayo maten? Ayos kami lang ang lakay. Nasayat nga ron no kasta. Ayong gayam. In kairo warja impawit ko. Tapno adalawan siyo iti anak ta. Ay, agyaman nakalakay no nagpawit kan. Talaga nga awanan ti usaron mi iti anak ta. Medyo dakkel matimpaw iti asawa. Umunulgak man pa'y di tapaggatangan iti appliances. Agkita at iti makurso na da. Uy, nagpintas mo din da ito'y asofa. Mano nga tati presyo da ito'y? Kita man. Ay, nagnina mo din. Ang kurso na dak da ito'y asofa. Mayat nga agyan iti salas ni. Sublyak to da ito'y asofaset. Agdis kitarak iti igatang ko. Nunaskan nga umutang nga, aramidak. At damot ipaw-paw iti asawak, apangalaak iti pagbayad ko. Alan manong siya no, amok nga agpapautang kayo. Pautangan dakon At damot trabaho ti asawak. Agpaw-pawit kanyak. Isu ti pangalaak iti pagbayad ko kada kayo. Saan ka kumapautangan? Tasaan matabisnis ti pangusaram? Ang agtilit ka mat. Isu makamu ka. Pautangan ka, basta agpirma ka. Un manong, di kay madanagan. Tasaan kayo nga itarayan? Ala, agpirma ka nga rudan. Iti da ito'y asufa. Nagpintas matan. Sigurado anangina da ito Talaga anangina, anak ko. Ngam kurso nadak ngamin talaga. Iso nga impamuspusak aginatang. At damot gayam kwartayo. Ngam apay asaan nyo abayadan ni Auntie Paula. 500 laang mati utang ko kankwana. Apay nga rod asaan nyo amabayadan, nanang. Amuyo ka di? Nakapaskil tinagan nyo ijay store na. May sa kayo kadagiti nakautang ijay, ana ipaskil tinagan na. Anya? Ha? Nagalas kat ti aramid dayjay apaulan? Payman? Saan kayo kuman amakiapa, nanang? Agbayad kayo kit din. Ha? Day tati utang ko. Para 500 lang, ipaskil mo pa'y. Ikatamon, tinagan ko dita. E di imutang ka, agpakpakaasi ka,
Itatagbayad ka? Ito pak ngumatan ti kwarta. Una, tadi ka makauray ang mabayadan. Nagtiwod ka kit di ang agbayad. Manun abulan ti utang mo. Idin to takunam idi nga itad mo matlang iti aldaw a panangalam iti kwarta. Di ko namket di, saan mo ama iturugan ti impautang mo? Para 500 lang? Iso ti pangibabay ng kanya? No dayta ti pamuspusan tapno agbayad kayo, talaga nga aramidak. Ala, pumanaw kan. Kat saan kan ngom umay dito istor ko? Talaga saanan? Tanagalas ti ugalim. What? Naimbag ta na sabat ka manan manang Elsa. Anya ngay, manunabulan di utang mo kanyak. Kaano ti plano mapanagbayad? Singir ka la, singir. Kita man to'y rupak no mo daw. Saan mat nga effective di ginatang kukan ka? Ay, awan ti bibiyang kuno tumalabking ka ti produkto, ano saan? Tinapadag kanyak, agbayad ka, takinayat mo nga inala ti lakok manang. Kat aguray ka ang arod, tangay awan mat epekto di ginatang kukan ka. Aguray ka, no kaano nga agbayadak. Kaanon tungay ti panagbayad mo? At idugan tintad ko king kapawayway. Nga maging gaita, saan ka pa nagbayad? Basta, agbayadak to, urayom laang. Ay na, makapay-stress ka mat. Nagrigat ka asingiran. Nagtiwod ka. Saan ka nga ganat? Imbag kumamat no napintas di inlakom kanya. Ay awanan ti adwa sa umanang. Basta bayadam ti inalam. Di ka lagbain. Umututang ka. Sakit nagrigat ka mat asingiran. Nanang, anya manan di ibagbaga dagiti kaadalak anak iapa kayo kanu. Gaputa saan nyo akayat ti agbayad iti utang yo. Chismo samat dagita ka eskwela. Di mo ti bagbagada. Saan nga rod atim malab dito'y ropak di inla ko da abakla kasano nga rod abayadak ngay. Siyak ti mababain iti araramiden nyo, nanang. Ado ti ka eskwela ka nakakita idi na ipaskil tinagan nyo iti store. Sa ita, ado manan tinakakita kada kayo idi nakiapa kayo. Kat, iba inak nga rod nga inam, kasta ka di? Nanang, saan kayo ngaminan ang nga umut-utang? Kasapula kunti kwarta, Elsa. Itati na ito di nga panagbayad mo. Ah? Ay na, kasano nga'y manong siyano. Awan pa'y mat na urnong ko apagbayad ko. Adda kasuratan ta, Elsa. Nagpakpakaasi ka, apautangan ka. Itatag singirak, takasapulak ti kwarta. Rumbang laang nga ron nga agbayad ka. Ay napasensya kan manong siyano. Talaga nga awan ibayad ko. Nukasta, ijay barangay talaangan nga agsarita. Ah? Ay ko manong. Ang mga numabalin a pagtungtungan ta daytoy. Saanan anas kan adumanon ta iti barangay. Ikanak pa'y kuma iti makabulan a pawayway. Negosyo ti pangusosarag iti kwarta, Elsa. Isu akasapulak itan. No di ka agbayad, agkita ta iti barangay. Carlo, apay adi mo imbaga nga agawid ka. Inawagan nak ti anak mo. Gaputa saan nan akayat ti sumrek iti pagadalan. Gapu iti bain na. Asika nga inana, titungtungan dagiti kaklase na. Wala kay. Impabarangay nak ngamin ni Manong Siano, gapu iti utang ko. Asino tinagpuna ngamin ken ka, nga umutang ka? Sorry lakay. Sa anak ton nga umutang. Talaga asaanin. Tanuulitan pa'y. Saan kan atulungan? Binayada kon ti amin nga utang mo. Ngam no ulitan pa'y. Makaamukan itibiyang mo. Uray mabalod ka. Saan kan atulungan? Ni anyangay aramidam anak. Maladaw kan iti pagadalan. Saan akon nga agiskwela, nanang? Agsardengak laangan. Matayak iti bain. Siyak ti pagsasaritaan dagiti kaadalak. Mangutang kanu ti inak. Makitam ti epekto ti aramin mo. Ngam anak, sayang no agsardeng ka. Ano samlatan dagiti ibagbagata. Malipatan dan tumot laang. Jakon kaya ti agadal, nanang. Uray sumardengak pa itaatawan.
ituloy kong tumatlaang. Iti kasta, saan kunton akaklase, dagiti kaklase kita? Umayak ija pagadalan yo anak ko. Kasaritak ti teacher mo. Numakasaok ti teacher yo. Kat sigapay laan ti pagsasaritaan dagiti classmates mo. Ure agsardang kapaylaeng. Ngam no saan da ka na pagsasaritaan, ituloy mo ti agadal. Tasayang, anak ko. O sige nga ron, tatang. Basta kadwa kayo amapan ija pagadalan, Sorry, anak, No nairaman ka iti inararamid ko. Saan kunton nga ulitan? Kat sapay ko tapakawanan dakon. Nakasarita ti asawak ti maestra ti anak ko. Kinasauna kano dagiti estudyante na asar dengandan, apag sasaritaan ti may papan iti napasamak. Ket kinayat metlaang ti anak ko tinagtuloy anagadal. Ket manipo di din, nagbalbaliwak meten. To'y pagayam mo, Elsa. Elsa, pagyamanak, daytoy apakasaritaam. Ket ti makunak, saan nga minarumbeng nga umutang tayo, no saan tayo akabailan abayadan. Ken umutang tayo laeng no talaga akasapulan. Saan ket nga umutang tayo, tapno magatang tayo laeng ti luho tayo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Elsa, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. In your notes kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica, kaniti matdireksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.